Teacht an gheimhridh, teacht an fliú. Is amhlaidh an scéal gach uile bhliain. Ach le cúpla bhliain anuas tá casadh eile ar an scéal, mar ní amháin go bhfuil an fliú againn ach tá fliú na muc againn chomh maith. Cad é an difear eatarthu agus cé acu is contúirtí? Sin cuid de na ceisteanna a phléifidh muid leis an Dr Ruairí Ó Bléine. Ruairí, go raibh míle maith agat as a bheith ag caint linn inniu. Ceart go leor, tá mé sásta, go raibh maith agat. Anois, cad é atá i gceist le fliú na muc? Bhuel, is fliú na muc, tá sé, níl sé difriúil le fliúanna eile. Agus ba mhaith liom a rá gur ulpóg a ba ghnách linn a thabhairt ar fliú, you know, sa tuaisceart ar scor ar bith. Agus fliú na muc seo atá i gceist againn anois, ní raibh cás ar bith ann de go dtí 2009 agus tharla cásanna in Meicsiceo. Agus bhí siad ag coimhead air agus spréigh sé uaidh sin go Meiriceá agus bhí cásanna i dtíortha eile go dtí gur shroich sé an tír seo tamall de mhíonna ina dhiaidh sin. Agus ag pointe amháin go gairid ina dhiaidh sin dúirt an Eagraíocht Sláinte Domhanda gur eipidéim a bhí ann. Is ionann eipidéim agus galar atá i ngach, chóir a bheith gach tír. Agus de ghnáth bíonn. Bíonn sé marfach ach in sa chás seo bhí iontas ar ghach duine mar ní raibh fliú na muc ró-mharfach ar chor ar bith. Gí go bhfuair cuid mhaith daoine é, ní bhfuair mórán daoine bás. Fuair cuid daoine bás, cinnte. I dTuaisceart Éireann sna Sé Contae ag an am sin fuair naonúr déag bás agus fhad is táimid ag caint anois eadrainn tá naonúr déag marbh. go díreach faoi láthair. Is dóiche go rachaidh sin suas le tamall. Tá cuma ar an scéal go bhfuil líon an daoine a bhfuil ag fáil bháis mar gheall ar fliú na muc níos airde anseo i gcomparáid le áiteanna eile. Cad chuige? Tá an chuma ar an scéal go bhfuil níos mó daoine ag fáil bháis anseo, cionn is go bhfuil na figiúirí beag bídeach, agus bíonn, le figiúirí bíonn bídeacha beaga, bíonn luascadh ann suas agus síos. Tá na cásanna níos déine, tá siad mó ná ceapadh, gí gur ionann na figiúirí go dtí seo, agus tá imní ar na daoine chomh maith. Agus na meáin cumarsáide, sílim go bhfuil imní ar na meáin cumarsáide fosta, so sin cuid den mix, mar a déarfá, an meascán. Agus an chreideann tú féin gur chóir go raibh eagla ar daoine? Níor chóir. Tá an seans ann duine ar bith, an gnáthdhuine, an rud a fháil, beag go leor. An seans go bhfaighidh siad bás, tá sé minuscule mar a déarfá, iontach beag bídeach ar fad, na seansanna sin. Ach tá grúpaí ann atá níos mó i mbaol ná grúpaí eile, daoine atá thar 65. daoine atá ag iompar, mná atá ag iompar, agus an tríú grúpa is daoine a bhfuil aicídí ainsealacha nó crónaiceacha ag cur isteach orthu. Cad é an chomhairle atá agat dúinn maidir le fliú na muc? Tá an fliú seo agus fliúanna eile iontach tógálach. Is dóiche go bhfuil sé níos tógálaí ná an gnáthfhliú. Agus ar an ábhar sin, spréitear é fríd na deorannaí beaga ón tsrón agus ón chasacht. Agus ar an ábhar sin, má tá duine ag casacht, ba chóir páipéar síoda nó rud éigin mar sin a úsáid. Agus deirtear fosta, mura bhfuil páipéar síoda ná ciarsúr agat, srúith isteach i d'uillinn, mar a déarfá, le stopadh a chur le spré. Sin an áit a bhfuil an fabhtú ag dul ó dhuine amháin go dtí duine eile. So, sin an rud is bunúsaí. Ar bharr sin, ba chóir dúinn ár lámha a ní go minic i rith an lae, go háirithe, agus níor chóir dúinn a bheith ag croitheadh láimhe le gach duine. Má tá an galar ar dhuine, mura mhothaíonn sé go rómhaith agus má cheapann sé go bhfuil an fliú air, ba chóir dó dul a luí, deochanna a ól, neart deochanna a ól, Bheith ciallmhar, b'fhéidir, dá mbeadh piontaí ins na matáin, pianmhúchóirí cosúil le aspirin agus ibuprofen agus rudaí mar sin a ghlacadh agus é a ghlacadh go réidh. Bhuel, Ruairí, go raibh míle maith agat as bheith ag caint linn inniu. Beidh fáilte romhat.